Playing for third. Official referee. We have two official referees here. 8-5, 8 seconds. 9-6, MSM Beach. 10-6, MSM Beach. 11-6, MSM Beach. 7-11. 8-11, MSM Beach. 12-8, MSM Beach. 13-8, MSM Beach. 14-8, MSM Beach. 14-9, MSM Beach. 15-9, MSM Beach. 10-15, MSM Beach. 11-15, MSM Beach. MSM Beach. 17-11, MSM Beach. 12-17, MSM Beach. 18-12, MSM Beach. 19-12, MSFS. 21-12, MSFS. 22-12, MSFS. 23-12, MSFS. 8-4. 12, 10, achocho. 11, 12, achocho. 13, 11, 12, achocho. 14, 11, achocho. 15, 11, achocho, request time, 90 seconds. 12, 15, achocho. ewe sefits. 20-21, ewe sefits. 22-20, ewe sefits. Referee, partner, referee. Wow, 24-24. If Achocho wins, then decision.